Ana terdiam dalam kegelapan, terjebak antara kenyataan dan mimpi buruk. Napasnya berat dan tersengal-sengal. Tiba-tiba, kegelapan berganti menjadi cahaya yang menyilaukan. Di antara kilatan cahaya, Ibu Ana mendapati dirinya kembali di rumah, seolah semuanya hanyalah mimpi buruk. Tangan Ibu Ana yang mencengkeram pegangan tangga, kuku jarinya memutih karena tegang. Ketegangan semakin meningkat saat dia mempertimbangkan apakah akan kembali naik atau meninggalkannya. Menatap ke arah pintu loteng yang kini sedikit terbuka dengan keheningan yang mencekam. Namun, keheningan yang mencekam membuatnya ragu. Apakah semuanya benar-benar sudah berakhir? Ibu Ana mundur selangkah, instingnya menyuruhnya pergi. Saat dia berbalik, pintu loteng tiba-tiba tertutup keras dan langkah kaki anak-anak kembali terdengar. Ibu Ana yang menatap ke atas langit-langit terpaku dalam ketakutan. Pintu itu terbuka lagi, menampakkan kegelapan yang pekat, dan di dalamnya sepasang mata menyala disertai bisikan anak-anak. Matanya membeku, terpantul bayangan mata yang menakutkan, semakin mendekat hingga segalanya gelap gulita.